Pozdrav svima ljudi, ja sam Njegoš, ja ću danas igrati Nebulos. Šta je to? To je igra, to je kako se zove, samo da ja napišem svoje ime. Evo, ok, znači ovo je kao Agario. Znate već šta je Agario. Ok, i sad tu idemo da igramo, ali ovo je nešto drugo. Možemo imati skin, a da ga ne kupujemo. Sad ćete da vidite kraj. Evo ga ime. Idemo na ovaj server. Evo da počnemo. Ne mogu početi. Ajde. Evo idemo. Ok, da uzmemo skin, će nam biti. Ok. Standardni. Dobit ćemo Piggy. Imamo FF, a ne. Šta je? A, igramo neke timove, šta je ovo? O, bukove. Čudno. Ok, da uzmemo ovo. Šta je ovo? Što vrtim ovi? Čekaj, ja idem na zelenu. Sad se bere ovo. O, šta je to? Aha, moramo čuvati ovu kuglu. Možda je to penta. Znači, aha, moramo čuvati tu kuglu. Ne znam je niko uzeti. I to moramo odnijeti u svoje polje. U koki. Šta je ovo? Bože, sačuvaj. Bebeš. Ovi zeleni su nas odrali. Koja je naša polje? Ja mislim da je ovo pojenta igre. Ovakve veze. Ovo je naša lopta. Možda sam pretjerao. Moram da čuvamo. Niko neće preći ovoj lopti. Niko ne smije preći ovoj lopti. Niko ne može je uzeti. Mi smo 0. Ovo je da se novi. Sljedeću mapu. Vidimo se na sljedećoj mapi. I igramo ljudi na nivoima. Igramo FFA, a ovo je normalno. Viš što ovo je dobar skin. Boga pite koji je to nivo. Ja sam tek... ja sam nivo 25. Pošto mi ja to nekad igrao. Da, i sad moramo... Sam ja došao do nivoa 25. Jako dobar volim. I imam... Ovo nije po nivou skin. Sad ću ovdje skin da vidim što imamo na nivou 25. Nastavljamo. Ok. Ok, mi smo 112, mi smo treći. Ej, a ne. Pati. Ok, nisam dugo igrao ovu igricu, pa se moram malo uvježbati. Tako je, pojasno. Mogu ja njega pojasno. Aha. Šta je ovo? Boga pitaj. Što ovo ima dobar skin? Idemo. A dalje. Moramo neko da pojedemo. I daj su te brilikovi.
Jeste likovi. Ja sam četvrti. 204, nisam nijedan na tabeli. Sam ispod 5. Barem sam u top 10. Onda... Drga. Ej, bježe. Još od mene. Moram nekog da pojede. Koga da pojede? Opa, ne može ti to pojest. Ja mogu. Treće mjesto. 1004. Ne, mi smo četvrto. Ne možete mi ništa. Vidio sam lika. Moram da ga pojedem. Ok, sad je u ćošku. Nema kude. Opa. Čekaj. Bum. Eto, pomogu sam. Ja sam fin igrač. Ok, evo me. To nam služi kao da se povećamo. Nećeš. Od prvi 2000. Ja ne mogu protiv njega. I ljudi, da imamo više varijanata. Sad ću ja da odem. Evo ga, idemo. Da vidimo šta ćemo igrati. Nećemo FFA. Igrat ćemo futbal. Sada vas vidim, bre. Ja sam zeljeni tim. Ovo gore u ćošku, to nam pokazuje gdje je lopta, ta bijela. To je lopta, a ono crveno tamo, to je njihovo. Ja prvi do lopte, pičadno. Ok. Neće tamo uhvatit. Da li ću postići prvi gol u ovoj epizodi? Gol. Gol! 1-0! 1-0 za zeljene. Ja sam Juventus protiv Milana. Juventus Milan derbi. Evo našeg tog igrača poznatoga. Pa gdje ćeš ti? Ide ka gol, ide. Sada je tu lopte Morata. Evo lopte za Dybala. Ide Dybala, da Dybala može se uvećati i Dybala ne. Evo Dybala kod gola. Gol! Ljudi, još 2 minuta do pobjede. Evo, 3-0. To je Pogba. Pogba. Hajde, idemo bre, hoćemo pobedu. Vi pogledajte koliki sam, pojao sam toliko ljudi, ja sam ovoliki čak. Za mene niko ne može ništa, ja sam stoj kod gola. Bum, kako sam se rastavio. Ste vidjeli to? I sad još da uzmem toga. Tako ja uvijek pojedem. Bum, šakalak. Za 21 sekundu. Ojoj, koliki ću ja biti? Koliki? Sad ću vidjeti go kao. Evo, neki imaju počasne go 5. Jej, 5-1. Za mene. I Bum! Vidite to malo. Ne sad ti da go, ja da go. Ne ti da go. Ne. Kako da go? Ide ti da. Ja sam se zbunio. I za 52 sekunde je pobjeda.
Dun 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 dun. Ja sam najveći na svijetu. Pojedem još da budem ogroman. Koliki sam. Ne more mi niko ništa. Idemo, don. Ovi imaju dosta levela. Ok, ovo nisu leveli, nego se to kupljeno. I za 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zeleni tim je pobjedio! Ole! Ja mislim da je to što se tiče ove epizode, a mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!